Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մատթէոսի։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս ասէ. «Մի կարծէք թէ եկայ Մովսէսի օրէնքը կամ մարգարէներու ուսուցումները ջնջելու, չեկայ ջնջելու, այլ ամբողջացնելու։ Հաստատ գիտցէք, որ բոլոր օրէնքն ու մարգարէութիւնները կէտ առ կէտ պիտի իրականանան, առանց բառ մը իսկ դուրս ձգելու, մինչեւ գայ այն օրը, երբ այս երկինքն ու երկիրը պիտի անցնին։ Ով որ ամենափոքր պատուիրանն իսկ զանց ընէ եւ ուրիշներուն ալ այդպէս սորվեցնէ, երկնքի արքայութեան մէջ յետինը պիտի նկատուի։ Իսկ ով որ գործադրէ պատուիրանները եւ ուսուցանէ, մեծ պիտի ըլլայ երկնքի արքայութեան մէջ։ Կ'ըսեմ ձեզի, եթէ Աստուծոյ պատուիրաններուն նկատմամբ ձեր հաւատարմութիւնը փարիսեցիներուն եւ օրէնքի ուսուցիչներուն ունեցած հաւատարմութենէն աւելի չըլլայ, պիտի չմտնէք երկնքի արքայութիւնը։ Լսեր էք, որ անցեալին ըսուած է. «Մի սպաններ, որովհետեւ ան որ կը սպաննէ, պիտի դատապարտուի»։ Իսկ ես կ'ըսեմ ձեզի, ով որ առանց պատճառի իր եղբօր դէմ բարկանայ, դատարան պիտի յանձնուի։ Ով որ իր եղբայրը յիմար կոչէ, ատեան պիտի բերուի, եւ ով որ իր եղբայրը անմիտ կոչէ, դժոխքի կրակին պիտի դատապարտուի։ Եթէ զոհարանին վրայ ընծադ Աստուծոյ մատուցանելու ատեն յիշես, որ եղբայրդ վշտացած է քեզմէ, ձգէ ընծադ զոհարանին առջեւ, գնա նախ հաշտուէ եղբօրդ հետ, եւ ապա եկուր եւ ընծադ Աստուծոյ մատուցանէ։ Երբ մէկը խնդիր ունի քեզի հետ եւ դատի կը կանչէ քեզ, սկիզբէն համաձայնութեան եկուր անոր հետ դատարան չինկած, այլապէս քեզ դատաւորին կը յանձնէ, դատաւորն ալ ոստիկանին, եւ բանտ կը նետուիս։ Վստահ եղիր, թէ բանտէն պիտի չելլես, մինչեւ որ տուգանքիդ վերջին դահեկանը չվճարես։ Լսեր էք, որ ըսուած է. «Մի շնար», իսկ ես կ'ըսեմ ձեզի, թէ ով որ ցանկութեամբ նայի որեւէ կնոջ, արդէն իսկ իր սիրտին մէջ շնութիւն ըրած կ'ըլլայ անոր հետ։ Եթէ աջ աչքդ քեզ կը գայթակղեցնէ, հանէ եւ նետէ զայն, որովհետեւ նախընտրելի է, որ անդամներէդ մէկը կորսնցնես, քան թէ ամբողջ մարմինով դժոխք նետուիս։ Եթէ աջ ձեռքդ քեզ կը գայթակղեցնէ, կտրէ եւ նետէ զայն, որովհետեւ նախընտրելի է, որ անդամներէդ մէկը կորսնցնես, քան թէ ամբողջ մարմինով դժոխք նետուիս։ Ըսուած է նաեւ. «Ով որ իր կինը կ'արձակէ, անոր արձակման թուղթ թող տայ»։ Իսկ ես կ'ըսեմ ձեզի, ան որ առանց պոռնկութեան պատճառի իր կինը կ'արձակէ, ինք պատճառ կը դառնայ անոր շնութիւն ընելուն, նոյնպէս շնութիւն ըրած կ'ըլլայ ան, որ կ'ամուսնանայ արձակուած կնոջ հետ։ Լսեր էք նաեւ, որ անցեալին ըսուած է. «Երդմնազանց մի ըլլար, այլ կատարէ ինչ որ երդուած էիր Տիրոջ»։ Իսկ ես կ'ըսեմ ձեզի, բնաւ երդում մի ընէք, ոչ երկնքի վրայ, որովհետեւ Աստուծոյ գահն է, ոչ երկրի վրայ, որովհետեւ անոր ոտքին պատուանդանն է, ոչ Երուսաղէմի վրայ, որովհետեւ մեծ թագաւորին Աստուծոյ քաղաքն է, եւ ոչ ալ քու գլխուդ վրայ երդում ըրէ, որովհետեւ չես կրնար մազ մը իսկ ճերմկցնել կամ սեւցնել, պարզապէս ձեր այոն այո թող ըլլայ եւ ոչը ոչ, անկէ աւելին չարէն կու գայ։ Լսեր էք, որ ըսուած է. «Աչքի դէմ աչք պիտի հատուցանես եւ ակռայի դէմ ակռայ»։ Իսկ ես կ'ըսեմ ձեզի. մի՛ հակառակիր քեզի չարիք ընողին, եթէ մէկը աջ երեսիդ ապտակ զարնէ, միւս երեսդ ալ դարձուր անոր, եւ եթէ մէկը ուզէ քեզ դատի կանչել, շապիկդ առնելու համար, բաժկոնդ ալ տուր անոր։ Եթէ մէկը քեզ բռնադատէ 1 մղոն միասին երթալ, իր բեռը շալկելու համար, անոր հետ 2 մղոն ալ գնա։ Եթէ մէկը քեզմէ բան մը խնդրէ, տուր, եւ եթէ մէկը քեզմէ բան մը փոխ առնել ուզէ, երես մի՛ դարձներ։ Լսեր էք արդարեւ, որ ըսուած է. «Սիրէ՛ ընկերդ եւ ատէ՛ թշնամիդ»։ Իսկ ես կ'ըսեմ ձեզի. սիրեցէք ձեր թշնամիները, օրհնեցէք ձեզ անիծողները, բարիք ըրէք ձեզ ատողներուն եւ աղօթեցէք անոնց համար, որոնք ձեզ կը չարչարեն ու կը հալածեն։ Այսպիսով դուք ձեր երկնաւոր Հօր զաւակները պիտի դառնաք, որովհետեւ ան իր արեւը կը ծագեցնէ թէ՛ չարերուն եւ թէ՛ բարիներուն վրայ, եւ անձրեւ կը տեղացնէ թէ՛ արդարներուն եւ թէ՛ մեղաւորներուն վրայ։ Եթէ միայն ձեզ սիրողները սիրէք, Աստուծմէ ի՞նչ վարձատրութիւն կրնաք սպասել։ Մաքսաւորներն ալ նոյնը չե՞ն ըներ։ Նմանապէս, եթէ միայն ձեր ազգակիցներուն հետ բարեկամութիւն ընէք, հեթանոսներէն աւելի ի՞նչ ըրած կ'ըլլաք։ Անոնք ալ նոյնը չե՞ն ըներ։ Արդ, դուք կատարեալ եղէք, ինչպէս որ ձեր երկնաւոր Հայրը կատարեալ է։